Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan hadirin, otamaèpon para habaib, para kiai, para guru ngaji, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, kaulâ cintai, kaulâ menghormati. Moghâ-moghâ bâdâna pangajiân, bâdâna hol sè èlaksana'aghi bersama rajâ bânnya' manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdhâbuwâghi, èdhâbuwâghi abhârengnga bân Allah bâ'na. Mon ta' bisa bhâghus abhâreng bân Allah, mon ta' bisa mapan abhâreng bân Allah, mon ta' bisa sekken abhâreng bân Allah, maka nyarè bhâreng orèng-orèng sè abhâreng bân Allah. Nyarè panguwat. Nyarè bhâreng sè bisa masekken dâ' ka Allah. Kun ma'allah. Fa in lam takun ma'ahu, fakun ma'a man ma'allah. Abhârengnga bân Allah bâ'na. Mon ta' bisa bhâghus, mon ta' bisa mapan, mon ta' bisa fokus, mon ta' bisa sekken, mon ta' bisa mapan abhâreng bân Allah, maka nyarè bhâreng abhâreng bân orèng-orèng sè abhâreng bân Allah, kaangghuy nyothok, kaangghuy abhârengngè, kaangghuy masekken abâ' bhâghus bân Allah. Dhâddhi nyarè bhâreng, nyarè bhâreng sè makowat abâ' dâ' ka Allah. Karena Allah segala-galana sè mau di abâ', sè mau di, sè bisa, sè mabâdâ abâ', sè bisa nyampornaaghi abâ' sampè' ka akhèrat. Sè andi' dhunnya, sè andi' akhèrat, Allah. Sè andi' dhunnya akhèrat Allah, sè ngatur Allah, sè mèyara Allah kabbhi. Dhâddhi abhâreng bân orèng-orèng sè abhâreng bân Allah. Mangkana èsebbhut Allah, èsebbhut Rabbul Alamin, èsebbhut Rahman Rahim, è budi bâdâ an'amta alaihim. Bâdâ Maliki Yaumiddin, è budi bâdâ an'amta alaihim. Para nabi, para siddiqin, para syuhada, para sholihin. Pakon nyarè bhâreng, pakon nyarè kanca. Mangkana èdhâbuwâghi bâdâ sè sèttong ghuru apessen ka morèdda, "Jhâ' sampè' bâ'na akanca, jhâ' sampè' bâ'na abhâreng bân orèng sè ta' maènga' ka bâ'na dâ' ka Allah. Jhâ' sampè' bâ'na abhâreng bân orèng sè ta' membangkitkan bâ'na dâ' ka Allah. Jhâ' abhâreng bân orèng sè membangkitkan bâ'na sè ta' maènga' bâ'na dâ' ka Allah. Jhâ' kabhâreng. Jhâ' ta' maènga' ka Allah. Jhâ' kabhâreng. Ghânèka wang-muwang, wang-muwang, kèn. Jhâ' akanca bân orèng sè ta' nombuwâghi tambâna ta'at dâ' ka Allah. Sè nomor 2, jhâ' sampè' akanca bân orèng sè ta' nambuwâghi ta'at dâ' Ghustè Allah. Sè ta' nambuwâghi ta'at dâ' ka Allah, jhâ' ghâbây kanca. Ghâbây kanca biyasa saos. Mon èkaghâbây bhâreng, sè maènga' ka Allah, sè membangkitkan abâ' dâ' ka Allah, mon ghâbây kanca, sè nambuwâghi ta'at dâ' ka Allah. Sè nomer 3 èdhâbuwâghi, adhâbu ghuru dâ' ka morèdda ghânèka, adhâbu, "Jhâ' sampè' bâ'na malangka, jhâ' sampè' bâ'na berbuat, jhâ' sampè' bâ'na adhingdhek malangka, kecuali kaangghuy ridhona Allah." Nèka dhâbuna ghuru dâ' ka morèdda. Jhâ' sampè' bâ'na adhingdhek, jhâ' sampè' bâ'na malangka, jhâ' sampè' bâ'na rencana, kecuali kaangghuy ridhona Allah. Jhâ' rencana-rencana alako napa wae, kecuali kaangghuy ridhona Allah. Jhâ' sampè' bâ'na adhingdhek, jhâ' sampè' bâ'na malangka, jhâ' sampè' bâ'na memulai, kecuali kaangghuy ridhona Allah. Sè nomer 4, dhâbuna sè nomer 4, ghuru dâ' ka morèdda. Ghuru dâ' ka morèdda, jhâ' sampè'. Dhâbuna ghuru dâ' ka morèdda, sè nomer 4 panèka, jhâ' sampè' bâ'na neng-enneng neng è kennengngan sè ta' aman dâri morkana Allah. Nèka kodhu onèng nyarè tempat. Kodhu nyarè onèng, nyarè kennengngan. Jhâ' sampè' bâ'na neng-enneng neng è kennengngan sè ta' aman dâri morkana Allah. Allah. Dhâddhi nèka dhâbu molaè ghellâ', Allah, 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 Allah kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ghellâ' èdhâbuwâghi wasilah, wasilah, wasilah. Salat nèka wasilah. Du'a nèka wasilah. Wasilah. Salat nèka wasilah. Du'a nèka wasilah. Du'a wasilah. Kanjeng Nabi wasilah. Auliya-auliya wasilah. Ulama-ulama wasilah. Perantara. Sè tojjhu sèttong Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sè èsembhâ sèttong Ghustè Allah. Oke. Wasilah. Kanjeng Nabi wasilah. Orèng, ulama wasilah. Entar dâmma bâ'na, entar nyarè èlmona Allah. Dâmma ka ulama. Nyarè èlmona Allah, dâmma ka ustad. Wasilah. Nyarè èlmona Allah. Sallallahu ala Muhammad. Wasilah. Salat wasilah, du'a wasilah, Kanjeng Nabi wasilah. Auliya wasilah, wasilah. Mangkana bâdâ sholawat, bâdâ tawassalna bi bismillah. Dhâddhi nyebbhut asma-asma'na Allah karo wasilah. Sè ètojjhu sè andi' nyama. Iyâ, nyebbhut Allah, wasilah nèka. Sè ètojjhu sè andi' nyama Allah. Ar-Rahman nèka wasilah. Sè ètojjhu sè andi' nyama Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus. Wasilah. Tawassalna bi bismillah, wasilah. Wa bil hadi. Kanjeng Nabi sè maksud. Wa kulli, para mujahid-mujahid, wasilah. Wa ahlil badri ya, wa ahlil badri wasilah. Wasilah. Sè ètojjhu Allah kabbhi. Al-ma'bud, al-maqsud, al-mahbub, Allah. Al-masyhud, Allah kabbhi. Al-maujud, Allah. Sè maujud Allah. Kaulâ tarètan ta' maujud, èpabâdâ bân Allah. Bânnè bâdâ dhibi'. Kaulâ tarètan sadhâjâ bânnè bâdâ, tapè èpabâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Nanti al-maqsud Allah. Mangkana bâdâ neng è dzikir-dzikir kaulâ, "Ilahi anta maqsudi," ajunan sè ètojjhu abdhina. Ajunan sè èsajjhâ abdhina. "Wa ridhaka matlubi." Ridhoan ajunan sè èsarè bân abdhina. Sallallahu ala Muhammad. Wasilah, wasilah. Nèka dhâddhi wasilah èpakon, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Orèng-orèng sè iman, takwa bân dâ' ka Allah. "Wabtaghu ilaihil wasilah." Pakon bân Allah, pakon nyarè wasilah. "Wabtaghu ilaihil wasilah." Quran. "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wabtaghu ilaihil wasilata. Wajahidu fi sabilih la'allakum tuflihun." Dhâddhi bisa adhâddhiyâghi ngollè kaontongan. Bisa ngollè kaontongan dâri Allah. Bisa ngollè kaontongan indallah. Sallallahu ala Muhammad. Nah, mangkana nèka kaulâ tan-tarètan sadhâjâ, moghâ-moghâ bâdâ è bimbingan Allah terros. Bâdâ è hidayah taufik Allah terros, ya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ya, semoga terros kèya mèngkè, ya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur. وأخفى، مستجيب الدعوات. رب فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Aku memohon untuk umat, umat Muhammad, selamat dan bahagia dunia akhirat. Dunia akhirat. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد وآله وصحبه. Ajunan ghâllu. Ajunan ghâllu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. نسأل إليك يا الله بجاه سيدنا محمد والبركة الحبيب علي بن حبيب عمر المحتار أن تجعل لنا من الخير والسعادة والبركة وأهل القرآن. Moghâ-moghâ ajunan madhâddhiyâ, ya Allah, dâ' ka kami sadhâjâna ahlak orèng sè bahagia è dhunnya bân akhèrat. Bân ahlil Qur'an, واحشرنا غدا تحت لواء النبي محمد صلى الله عليه وسلم مع جميع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ارزقنا إيمانا ويقينا. Berri' kami, ya Allah, rezeki iman bân yakin dâ' ka ajunan. والمحبة إلى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. وأوصل إلى جميع شهر رمضان. اجعلنا من المأمورين في رمضان. اجعلنا من أهل الصيام في رمضان. اجعلنا من أهل القيام والصلاة في رمضان. اجعلنا من أهل قراءة القرآن في رمضان. واجعلنا من أهل الصدقة في رمضان. بحق رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تفارق جمعتنا إلا معصوما. Jhâ' bâpèsa sè hadir ka'dinto kecuali èraksa sareng ajunan, ya Allah. ولا تفارق جمعتنا إلا مقبولا. Jhâ' bâpèsa sè hadir ka'dinto kecuali ètarèma amal ibadana, ya Allah. ولا تفارق جمعتنا إلا مغفورا. Jhâ' bâpèsa sè hadir ka'dinto kecuali padâ èsapora dusana, ya Allah. اللهم أعد هذه الليلة سنا بعد سنين وعاما بعد عام مجتمعين متفرقين. Padâpa'aghi kami, ya Allah, sadhâjâ sè hadir ka taon-taon sè dâtengnga, ya Allah. Mabâdâ kaulâ walina ajunan Habib Ali bin Umar Al-Muhdhar, ya Allah, برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Salam. Salam terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.